Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Apa tikupasirani nkhani za pa Times zimene zawerengedwa mchichewa, ndipo muli nkhani zambiri zofunikira mmenemo. Nde tiyeni timve kuti zikuti bwanji nkhani zimenezi. Mu nkhani yathu yoyamba, komiti yomwe imafufuza za ngozi ya ndege yomwe inapha a Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu yatsala ndi nthawi yochepa kuti ipereke ripoti la kafukufukuyu kwa mabanja okhudzidwa. Izi zili chomwechi mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera atalamula komiti kuti ichite izi pofika lachisanu sabata ino. Achakwera anena izi pamene amalandira ripoti ili mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Isaac Salima. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera auza komiti kuti ionetsetse kuti mabanja onse oferedwa alandire ripoti ili pofika lachisanu. Following that submission, I'd like us to allow the families to have the whole weekend go through the report, and then from Monday next week you may go ahead and publish the report in several of our country's languages, so that on top of the reading you did publicly last week, the public can have a chance to read the report for themselves. In the meantime, in my own reading of the report, I'll be paying special attention to the recommendations you've made, and I'll make known my decisions on the findings and recommendations in due course. Kumbali ina iwo athokoza komiti pachidwi chake choonetsetsa kuti ripoti ili lamalizidwa. Wapampando wa komiti Justice Chaba Alide anayamikira Chakwera pokhazikitsa komiti ponena kuti izi zidaonetsa chidwi chawo chofuna kuchita zinthu poyera. Ripoti metapereka lero likupereka pambalambanda zimene anatiuza anthu amene anali ndi kudziwa komanso amene anatenga mbali pa nthawi imene pamene ngozi imene inatigwera m'Malawi muno. Pa ngozi imene ndithu Justice Alide sanali ku Chikangawa, sanali ku Nthungwa, ili nali ndi ku Blantyre. Koma nene kuti ripoti imene talilemba malinga ndi umboni. Komiti idafotokozera mtundu wa Malawi zomwe zili mu ripoti ili loweruka sabata yatha. Anthu asanu ndi anayi adamwalira pa ngozi ya ndegeyi imene idachitika pa 10 June 2024 mboma la Nkhata Bay pamene adali pa ulendo wopita ku maliro a Rafael Kasambala. Pemphero Malimba kuwerenga ripoti limenelo. Anthu pafupifupi 22,000 omwe anakhudzidwa ndi namondwe wa Idai komanso wa Kenneth akupindula ndi ndondomeko yotapa ndi kugawa madzi pogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ikugwira ntchitoyi m'maboma a Mulanje ndi Phalombe. Daniel Zimba ndi amene amatsatira nkhaniyi. Ndipo mu nkhani yathu yotsatira, bungwe la Millennium Challenge Account lachita mgwirizano wa chitukuko ndi makhonsolo a mizinda, bungwe la Maga komanso komiti yoona za chuma cha boma maka maboma ang'onoang'ono. Mgwirizanowu ndi wa ndalama pafupifupi 77.2 billion kwacha, ndipo cholinga chake ndi kupititsa patsogolo chitukuko m'mizinda ya mdziko lino. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Olankhula nthawi yomwe amasayinirana mgwirizanowu, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la NCA Athemba Chilwa anati mgwirizanowu uthandizira kuti makhonsolo akhale ndi ndondomeko zoyenera zomwe zizithandizira kutolera misonkho komanso momwe angagwiritsire ntchito. Iwo anaonjezeranso kuti ndondomeko zomwe akhazikitsezi zithandizira kuti makhonsolo azikhala ndi uthenga oyenerera komanso kuonetsetsa kuti akulondoloza zokhudza malo mu mzinda wawo. Mbali imodzi ndikuona kuti tingathandize bwanji makhonsolo a city council amenewa kukonza ndondomeko makamaka ku nkhani za malamulo kama bylaws amene akufunika, kamwina kapena pali zina zoti mwina ma guidelines akufunika kuti akhale malo zoti ziyathandizire kuti athe kugwiritsa ntchito kutolera ma revenues amene amafunika.
Polankhulapo mtsogoleri wa bungwe la MAGA a Esther Sagawa anapempha makonsolo kuti agwiritse ntchito ndalama zomwe apatsidwazi moyenera. Ngati president wa Malawi Local Government Association komanso ngati meya wa mzinda wa Lilongwe ndilosangalala kwambiri ndi project imeneyi chifukwa itithandizira kudula seko imene ijayi pobweretsa ndondomeko zatsopano za nyuwani zimene zingatithandizire kuti zitha kutolera ndalama zimenezi. Ndipo mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Zomba Angelo Bakolo ananenetsa kuti makonsolo aonetsetsa kuti ndalama zomwe alandira zigwire ntchito yake yoyenerera ndipo kuti zithandizira chitukuko cha madera. Ichi ndi chinthu china chimene chiwathandize kukhandiza zimene makhaso afuna azipanga. Komanso tili ndi mwayi wakuti nthawi zonse imene tipanga mapulani kaya mabudget madongosolo a ndalama tizigwira poyera kudzera ma town hall meetings komanso kuwafikira anthu osiyanasiyana madera osiyanasiyana kuti adziwe mmene ndalama zawo zikuyendera za mkhaso. Mu Meyi chaka chino mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anakhazikitsa ntchito yotukula mizinda ya ndalama zokwana $350 million. Mabungwe atatu omenyera ufulu wa amayi akukambirana za mmene angasinthire mfundo zolimbikitsa ufulu wa amayi ndi atsikana. Mfundozi ndi zomwe anakhazikitsa mchaka cha 2019. Zokambiranazi zomwe ndi za masiku awiri zikuchitikira mu mzinda wa Blantyre. Mwayi Gowero wadza ndi zambiri. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi amayi ochokera m'madera osiyanasiyana kuti akambirane mavuto awo ndi njira zowathetsera mogwirizana ndi adindo a m'madera. Poyankhula pamwambowu Achimwemwe Chimasula omwe amayang'anira za malamulo ku bungwe la WOREC ati amayi akugwira ntchito za utsogoleri mwa ukadaulo. Chikhazikitsire ni Women's Manifesto mu chaka cha 2019 taonabe kusintha kutengera kuti mwachitsanzo nkhani ya maudindo amayi akutengapo gawo titopeka chitsanzo cha maunduna kapena kuti cabinet imene ilipo boma linachitapo kanthu kuonetsa kuti amayi akutengapo gawo komanso tikuona makomiti osiyanasiyana amene timagwira nawo ngati amabungwe ngati akumudzi kuona za chitukuko tikuthanso kuona azimayi akutenga nawo gawo osankha mmembala kumakhala maudindo osiyanasiyana tikumatha kupereka nawo ziganizo zosiyanasiyana. Mkulu wa bungwe la NGO Gender Coordination Network Caroline Mvalo anaunikira mfundo zinayikidwa mu manifesto iyi. Ifeyo tikufunitsitsa ndithu kuti azimayi atengepo gawo pa zisankho zimenezi makamaka kuti athe kuyimira kukhala kaya membala wa kupalamenti komanso kuti athe kukhala kaya mwina kansala. Ifeyo tikufunitsitsa ndithu kuti azimayi atati atengapo udindo umene mwinanso mmakomo mwathu mukhoza kusintha chifukwa timakhulupirira kwambiri kuti pamene pali mzimayi amene watenga udindo ali patsogolo amaganizira kwambiri anthu amene ali pambuyo pake. Mmodzi mwa amayi omwe akuyimira dera la Nsanje anati msonkhanowu upindulira kwambiri amayi amdera lawo. Kunena chilungamo ndondomeko zimene zinathandizira kwambiri. Panali zinthu zina zimene angamayankhula ifeyo timangosanga ngati Nsanje mukudziwa kuti achokera madera osiyanasiyana. Tikatenga ku Nsanje kunali mwambo chauti kupita kufa. Panopa kuti mupita Nsanje mwapeza kuti mwambo umene jawo unatha chifukwa kuti ifeyo ndithu timatengapo mbali ngati azimayi omwe timamenyera maufulu amayi anzathu ndi atsikana. Panopa kulibe zimene zijazo. Mabungwe omwe akonza msonkhano ndi a Women's Legal Resources Center WOREC, Girls Empowerment Network Janet ndi Human Rights of Women and Girls with Disability WAG. Ndipo mu ripoti lathu lapadera mtolankhani wathu Gift Sitima akuunika mavuto amene ophunzira pa sukulu ya primary ya Masidi mboma la Blantyre akukumana nawo. Chikhazikitsireni sukuluyi mchaka cha 1995 ophunzira akhala akuphunzira mzipinda zophunzirira ziwiri zokha komanso mlatho okafika ku sukuluyi unaduka. Wawerenga ripoti ili ndi Sam Banda Junior. Amene adanena kuti walira mvula walira matope sadaname. Pamene nyengo ya mvula yafika anthu okhala m'madera anyakwawa yayikulu Mtotera ndi Chilipa pansi pa mfumu yayikulu Makata ku Blantyre akuyembekezera kudusa mu nyengo yowawa. Ena mwa anthuwa ndi ophunzira pa sukulu ya primary ya Masidi.
chikhazikisireni mu chaka cha 1995 ophunzira akhala akuphunzira mu mdadada wa makalasi awiri. Chifukwa cha kuchepa kwa makalasi, ophunzira ena amaphunzira panja, zimene zimapangisa kuti asiye kuphunzira mu nyengo ya mvula. Kupatula kusowa kwa makalasi pa sukuluyi, malata amdadada umene amadalirawo udasasuka ndi mphepo nthawi imene kunali namondwe wa Frede. Namondweyu adafika mdziko muno pa 11 March chaka cha 2023 nasakaza zinthu ndi kupangisa miyoyo ina kutayika. A Joyce Kambalame ndi wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi. Panopa tikuona ndi mavuto osiyanasiyana, mavuto ambiri. Mavuto monga kusowa kwa maklasi ophunzirira. Panopa maklasi athu ndi 1 mpaka na 8. Ndi 1 mpaka na 8 ndi block imodzi yokha ibwiri ndi malumu awiri okha, standard 7 standard 8. The rest of the classes amaphunzira panja. Block ina ndiyo imwe ilipo imwe inamangidwa kuchokera ku mpikisano umene wina ana stand 1 stand 2 kuwerenga pa zono. Ndiye analandira mphoto kuti amangira anapeleka ndrama in the community inaganiza kuti angomanga ka block ndi imene ilipo, koma ndi it's not roofed now because ila roofed kumano faje cha mphepo inajuka ndi mphepo kuleka magwa ndoti basi ana amaweruka kumapita ku nyumba. Ndeti ntchito imene tinakonzekera titaphunzitsa ana amene siku imene sitaphunzitsa ukabweranso zuwa chimozimozi ndeti anakhala pasi pa mtengo paja zuwa lika ndeti board timaisunta mwina katatu kusatira kanthuzi zimapangisa kuti maphunziro asayende. Panopa tili ndi zimbuzi 4, ziwiri za anyamata ziwiri za asikana, manzoti nzakalekale zikutha zaka almost 9 kapena 10 zingukhala zozaza, ndikuti zimapereka chiopsezo kwa ana kuti akapita akazithandiza akakuluka pameneko kuzimbuzi zozaza ndi mvula zopereka chiopsezo ndi matenda. Mfumu Chilipa inati ngakhale kuti anthu anachirimika kuumba njerwa zaka 10 zapitazo, palibe ndi kalasi imodzi yomwe yamangidwa. Naumba 200,000 zimene zili kuseripa kuno zina zimachosedwa pomagwiritsidwa zimene zina zimene panopa siningaika umboni kuti zili choncho, koma school block ya 2 classes itakuteka. Pempho lathu ndiloti kuti tipemphe akufuna kwabwino kuti masidi itero. Akachale Kayinga omwe ndi mkulu wa bungwe la Domwe lomwe limagwira ntchito mderali anati nkhani ndiyo dandaulisa. Izi ndizokhuza kwambiri ndipo ndizomvesa chisoni chifukwa ngati zili nzika zokhuzidwa zayambisa ukayambisa kupanga uvuni kuomba nkuzikapo panalibe nkhani panali pongofunika unena kuti CDF ichi ibwere igwire ntchito kapeza nzika tayamba toka iwo atirani ati imalizire, koma zonsezo kulibe. Kotero ndizomvesa chisoni ndizokuti ndizosamveseseka kunena kuti effort yomwe ma community members anayamba ikukanika. Phungu wa derali a Susan Ndalama anati akuziwa za vutoli, koma iwo anati ndalama yomwe amalandira kuti agwirire ntchito za chitukuko ndiyosakwanira, otengera kuti namondo wa Frede anaononga kwambiri. Nkhani imene ndizoona pamalopo panali school block imodzi ndiyo kunapezeka kuti inachokanso ndi mphepo, komanso anaumba njerwazo ndinaziyika adi pa programu kuti tiwamangire building, komano nthawi ija ya cyclone Fred kuderako mabridge amene anaphwasuka anali 6. Out of those 6 bridges ndakhala ndi kudandaula kuboma, napita ku public works konseko amango ndiyankha kunena kuti tiona mpaka napano nje malo aja nnaika aja kuti nimange ma school block ndalama imeneyo pakali panopa ndachita divert ukamanga mabridge 3. MP amagwirisa ntchito magawo 3 andalama. Gawo loyamba ndi CDF, lachiwiri kumakhala national funding, lachitatu kumakhala DDF, lomaliza kumakhala ndalama zimene zimabwera ndi adotima. Komano pakali panopa zonsezo kulibeko except CDF. Mlatho wa Lilangwe 2 umalumikiza anthu ku zinthu zofunikira pa moyo wawo, koma mlathowu udakokoloka ndi namondweyu kupangisa kuti moyo uyambe kuwawa kwa anthu okhuzidwa.
ngakhale zaka pafupifupi ziwiri zikutha tsopano mulandowu sudakonzedwebe. Mfumu Mtotera ikuti izi zikupereka chipinjo chachikulu kwa anthu amderali. Ife tili sidya ili chipatala chathu chili sidya ili pamenepo pakhoza kuti ifeyo tili pa mavuto. Mvula ikagwa pamenepa pama anyamata amatha kutenga anthu, koma akatenga amatha kupita nawo ndi madzi omwewo. Ndiye ndi zinthu zoopsa zikutikhuza komanso moyo kupweteka kuti chikuchitika ni chani. Mlathowu umalumikizanso anthu ku zinthu monga chipatala cha Makata, msika wa Muhura, sukulu ya sekondari ya Mudi, bwalo la milandu la Makata ndi manda a m'mudzi. Nkhanizi zikukufikani kuchokera kuno ku Kanema wa Times. Tibwerenso zikatha izi. Tikupitirira ndi nkhani zathu ndipo tsopano tikupatsirani ripoti la mmene anthu omwe anakhudzidwa ndi namondwe akuthandiziridwa ndi ntchito za madzi maboma a Mulanje ndi Phalombe. Akutipatsira ripoti ili ndi Daniel Zimba. Lachinayi akuluakulu ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi anayendera ntchito yopopa ndi kugawa madzi pogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa ku dera la Kamwendo mboma la Mulanje komanso ku misewu folo mboma la Phalombe. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi a Moses Chimphepo anati ndi okhutira ndi mmene ntchito yogawa madziwa pansi pa ndondomekoyi ikuyendera. Ndifosangalala kwambiri chifukwa chakuti cholinga cha project imeneyi mmene inkakhazikitsidwa inali yoti anthu amene anavutika kumbuyo ku ndi cyclone Idai akhale ndi madzi abwino. Lero tikuona kuti cholinga chija chakwaniritsidwa. Tili ndi pampu imene ikupopa madzi ya dzuwa, komanso tili ndi tanki imene ayikusunga madziwo, komanso madziwo asefukira m'mudzimu kuti akukapeza anthu makwawo. Koma anthu ali ndi gawo loyamba ndikuteteza zipangizo zimene zayikidwa. Ndipo mawu awo agulupu akamwendo anati madzi amdera lawo ndi amchere komanso ndi osowa, choncho projekiti iwathandiza kwambiri. Pogwirizana ndi agulupu akamwendo, mtsogoleri wa bungwe la anthu omwe akugwiritsa ntchito madziwa ku derali a Blessings Mikeasi wati ndondomekoyi yathandiza kwambiri chifukwa namondo wa Idai anaononganso mijigo yambiri kumalowa. Komino tapu mene tinayika musu makomiti muyaso tinapa samphavu kuti chinthu chili chawo akamakona akhale kuti khutu likhalili panja kuti anything chochitika chipezeke kuti iwo achathandizika nacho ndipo agwirapo ntchito yawo ngati akomiti kuti chinthu chikhalewo tunda wautali kwa basi. Mmalo opopera madziwa muli zipangizo zotapira mphamvu ya dzuwa za mphamvu yopitirira 21,000 watts, zipangizo zosungira madzi okwana pafupifupi 44 cubic meters ndi mipope m'madera ozungulira malowa. Ndondomeko ya post cyclone Idai and Kenneth recovery anayikhazikitsa mchaka cha 2019 ndi thandizo la ndalama zokwana pafupifupi $1.2 million kuchokera ku African Development Bank. Bungwe la Road Safety Alert Foundation ROSAF lapempha oyendetsa galimoto za mtundu wa truck kuti achepetse katundu yemwe amanyamula akamadutsa munsewu wodutsa m'mapiri a Chiweta. Malinga ndi adindo ku bungweli, nsewuwu ukukonzedwa ndipo kunyamula katundu wambiri kutha kuchititsa ngozi. Zambiri mu ripoti ili la Patience Lunda. Mawu ake mkulu woona za maphunziro a pamsewu komanso ofalitsa nkhani athokozani chenjezi anati galimoto zambiri za mtundu wa truck zikumanyamulabe katundu mopyola muyezo, koma msewu suli bwino zomwe zikupangitsa kuti galimotozi zizibwerera mbuyo nkupangitsa ngozi. Achenjezi anawonjezera kuti maphunziro a pamsewu ndi ofunikira popeza msewu ukakonzedwa chiopsezo cha ngozi chikula chifukwa choyendetsa galimoto mothamangitsa. Ufuna tipemphe anzathu oyendetsa magalimoto komanso ayinaka magalimoto komanso anthu amene amatuma magalimoto kuti anyamulire katundu, kuti katundu amene azinyamula asakhale yemwe uja amene amanyamula uja ya chifukwa pano pansewu akukonza ndi sungathe matrayika kuvutika kuti akwere chitunda chichi. Ndiye mangozi zochepa zimene timakumana nazo kuno zochepa chabe zimene timakumana nazo kunoko nzoena kuti muna matrayika makanika okwezeka Chiweta mapiri a Chiweta ndiye zabwerera mbuyo mwina zatseka nsewu ndiye zikukhala kuti zikaseka nsewu ndiye unapakha mawa angapo oti
contractor abwera zachonse magalimoto achi ndimene zomwe achidosathu pa ulendo. Anthu ena omwe akuwafikira pa maphunzirowa ndi monga ana asukulu ochita malonda m'mbali mwa msewu, oyenda pansi komanso anjinga za moto. A Gelson Chilemba omwe amayendetsa galimoto ya mtundu wa truck yomwe inachita ngozi mapiri achiweta pa nthawi yomwe tinayenderako, anati msewu omwe umadutsa mapiriwa unawonongeka zomwe zimapangitsa kuti azivutika kuyenda bwinobwino. Achilemba anati vuto lonyamula katundu monjeza limakhudza kwambiri iwo amene amanyamula katundu wina osati mafuta. Poti timasiyana product yonyamula tingayerekeze ngati ena monga dry cargo tulinumbona kuti ena amakhala amanyamula overloading, ndiye chifukwa chake mapeza kuti bwana afika pa mtunda ikukanika kukwera. Koma imene yathu yagwayi sikuti makanika kukwera, inaima chifukwa kuti kuntunda konse una bloka. Ndiye yadzangu yamba kubwerera driver somulibemo. Wapampando wa njinga za moto amene amanyamula anthu pakacheche a Benjamin Muhango anati maphunziro apa msewu ndofunikira pamene msewu ukukonzedwa. Kukonzanso msewu kwa M1 kuchokera pa Kaweche kufika ku Chiweta kukulandira thandizo la ndalama kuchokera ku boma la Malawi komanso European Investment Bank. Bungwe la Consumers Association of Malawi lati likuyembekezeka kuti Amalawi akhala ndi Christmas yovuta kwambiri kamba kakukweza mitengo ya zinthu. Mkulu wa bungweli a John Kapito wati Amalawi ambiri sakwanitsa kusangalala chifukwa cha kuchepekedwa. Christmas imeneyi pozindikira kunena kuti zinthu zakwera kwambiri mosagwirizana ndi milingo ya ndalama zathu zimene timalandira, ndipofunika kuti ndithu pakhale ukadaulo wawina aliyense nyumba mwake, aliyense pa moyo wake kuziyeza yeka ndikuona kuti kodi moyo wangawo kuti ukhale bwino mwezi umene ukubwera wa January wa February. Kodi ndipange chani choti nditenge ndigwise ntchito ndalama, kodi ndisankhe zinthu zotani zimene zingathandize banja langa ine ndemwe pa moyo wanga pa nthawi ngati imeneyi, kuti ndikhaleko kuti mina ndili ndi zinthu zondiyenera kuti ndigwisa ntchito. Faya ndalamayo ndi ikuchepera, katunduyo akukwerera mitengo siku ndi siku ndipo sasiya ayi. Izi zimene tikulengezanso kumanso kwauza ma consumers kuti nthawi ngati imeneyi, nyengo ngati iyi ndiyovuta, tisamale kusunga kakobidi kathuku kamene takalandira. Fa katundu amene ali ku sitolo, katundu ali kusika sagwirizana ndi ndalama yathuyi ayi. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayo mitu yake. Komiti yofufuza za ngozi ya ndege yatsala ndi nthawi yochepa kuti ipereke ripoti kwa mabanja okhudzidwa. Bungwe la Millennium Challenge lalowa mu mgwirizano wa chitukuko ndi makonsolo, ndipo mu ripoti lathu lapadera Gift Sitima akufotokoza za mmene kuduka kwa mlatho ndi kuchepa kwa makalasi kwasokonezera maphunziro pa sukulu ya Masidi. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa tsamba lathu la Facebook pa Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso poimba *1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Munali ndi ine Benedetta Chiwandamia, madzulo abwino.